Tin hopi duda kaba ora akinan dor di e komportashon di bia pasá di e Electoral Raad i di Censo, pero awor akinan mester kambia pasobra nan mester kumpli ku lei, pasobra nan no ta kumpliendo ku lei awor akinan i si bo no kambia bo tin chèns ku ta bai korte pa bo trobe i mi ta kesa si e bai ki trobe bo ta bai keda sin kumpli ku desishon di hues. Ke men nan mester kambia di e forma aki pa nan por kana kana ku den margen di lei. Anos ta ya ku nan ta hasiel nos ta probechá di pone algun cambio den dje tambe, pero mi no ta kere cu e tabata algo cu ta sumamente necesario. Bo por laga e manera cu e tabata ta masha bon. Loke ta importante si ta pa garantisa cu na momento cu un partido pidi reconteo cu no ta destrui asambleatanan, pasobra cu manera nos a mira den e caso di bia pasa, nos ta tin dos partido cu ta avp, no mi mes no ta un di personanan for di avp cu a lanta un caso contra gobierno pa no destrui asambleat. Normalmente asina cu hues ta yama e partidonan si bo pidi un un voorlopige voorziening, of un orde maatregel, ta pidi hues pa prohibí gobièrnu pa destruí stembiljet. Nos a bini huntu ku gobièrnu mes, òf nos a pidi e kaso, gobièrnu mes no a bisa ku no mi ke bai destruí nan. Te hues tabata insistí ku mester destruí nan. Anto esei ta un kos pekuliar. Ora ku a wòrdu, nan a wòrdu wardá, ainda mes e hues ta sigui insistí ku mester destruí stembiljet. Nan ke i argumentá ku si akaso ku bo hasi un. Ku avp lo haña rason den un kaso asina ei, ku lo ta hopi straño pasobra ku por ta lo mester bini kambio den parlamento, pero esei ta e proseso demokratiko. Si awor a hasi un fout na konta robes, anto tiu hende den parlamento ku ta sinta den parlamento, ku no tin derecho den parlamento, esei mor mustra despues dor di rekonteo, so be it, e persona tin ku bai. El a pasa na mas pais na mundu, no ta nada partikular pa Aruba, pero e kaso aki ta asina straño kaminda ku ta defende interes di un partido asina grandi, Ku a laga seka mi hopi hopi duda den e sistema i ku mi ta kere ku mester perkurá ta tin kodifikashon ku e tipo di kosnan aki no por pasa mas. E petishon ku bosonan a hasi, boso ta sinti ku ta habrí pa duna esaki? Bueno, nos a pone den e lei, nos ta un proseso di lei ke men bo ta trese bo amienda i si akaso ku nan ke atendé kuné, nan ta atendé kuné, nan ke vota for, nan ta vota for, esei ta demokrasia. Mi por forsa niun pa vota for, mes ku niun por forsa mi pa mi tin ku vota for tampoko di niun kos. Mi ta kere ta un kos importante, ta un kos bon, esei ta realidat si.